em relason a kotxipó. Es ta txaba el un múzika di baxu nível. Entritantu, kotxipó na perkursu di funaná, el é últimu ivoluson di funaná. Kuzê ki ta kontise ku kotxipó? Funaná ten un funaná ten un motivu. Manu, manu, traze-m bu gaita la, favor. Só, só pa mostra nhos un kuzê ki é un motivu di un múzika, no? Tudu funaná ten un motivu. Motivu é kel kuza ki bu ta ka obi ta fla kel-li é funaná. Nton foi kel motivu ki Bulimundo pega ta faze múzika, ki Finason pega ta faze múzika, tudu. Kel-li não era um motivu. Ok? Tudu algen ta rekonhese kel-li na gaita. Esse é o motivo. Esse é o motivo. E foi kel-li. Obrigadu. Kel motivu li, Bulimundo pega di gaita traze pa violon. E kel é gaita trazidu pa instrumentu ilétriku. Es faze-l es tudu. Ai ai. Só pra só pra então. E mais tardi kuzê ki kontise? Tudu kes grupu pega akordion, poi na viola ilétriku. Te ki ben Ferru Gaita. Ferru Gaita ko traze própriu akordion gaita pa riba palku. Até ki Belo Freire, un tokador di gaita la di Piku, faze diferenti. E pega go instrumentu ilétriku e poi na gaita. Kel-li ki é kotxipó. E inverti puzison. É múzika ki sai di Piku pur pesoas ki imigra pa Praia, mora na Safende, Ponta d'Agu i na nha zóna. Paiol, Kokeru, Kastelon, Txada Matu, Jamaika, Hollywood, tudu kes zona. Kel é kel múzika ki nu ta obi fin di simana. Kel é ke nha zona. E kel é ke nha zona. N ta lenbra kuandu Kuandu N staba na guvernu, di vez en kuandu ta tinha uns konselhu di ministru ki ta duraba. Ma un di kes era o ki nu ta diskutiba seguransa. Seguransa, diskuti seguransa, ma sta kriminalidadi, ma sta txeu inseguransa. Nton mi ta fika ta spia asin, ta djobe. Dipôs N ta fla, N pode fala un kuza? Pai fla, Kuzê ki ministru di kultura ten aver ku seguransa? Ma N ta fla, Nau! Anos é 19 karu ki sta li dentu. Óra ki kel konselhu di ministru tirmina ki nu sai, 18 ta vira pa direita, sô mi ki ta vira pa skerda. Nhos ta bai tudu pa Palmarejus, Prainhas, Sidadelas. Ami N ta kruza rotunda di Lem Ferrera i Lenfas é ka kel Lem Ferrera di Kanpezu. Lenfas gosi ten se. Dipôs N ta entra dentru di Paiol. N ta pasa tudu Paiol N ta entra na Kokeru. Dipôs N ta pasa Kokeru N ta entra na Kastelon. N ta ben li riba go N ta vira N ta entra na Txada Matu. Oki N entra riba Txada Matu pa skerda N ten Jamaika, mas pa baxu Hollywood. N ta fika dentu kobon ku Txada Limpu. Ami N sabe kuzê ki é seguransa. N ta nhos pergunta-m N ta fla nhos. I kel múzika la é na kel zóna li sta tokadu oji, tudu badju. I na verdadi el é difísil di toka na gaita, strémamenti difísil, purki u ke ki es ta faze? Es ta faze si, es ta pega viola elétriku di Gabãu, Nijéria, Kongu, kel múzika ki nu ta txoma dek. Es pô-l na gaita. Ta da. É kel-la ki es sa ta faze gósi na kanta. Kuzê ki ta kontise? Ó ki kes batxaréus li ben toka go funaná, funaná dja ta da un saltu, pamo es sta mutu más rápidu, es prende otus kuzas ki tokadoris normal di funaná inda ka tinha dumíniu, ta txoma virtuozismu na instrumentu. Purtantu, viva Kotxi Pó! I foi Manu na gaita i Gi na feru.